ami khan faith la bare te kotha kuri ase. Ami khan pastor pra last Sunday pra lui kena biswas la bare te kotha koa shuru hoise. To itu pra aji ami khan biswas to rest of faith, biswas te aram kuria, itu la bare te olop kobole mon jai ase. Itu la biswas te kinika aram kuribo lage, aro biswas te aram kura time te kinika face kure ami khan, itu khan sob bare te olop kotha kuribole mon jai ase de. Itu apni khan biswas kuri kena, apni khan la Bible ani kena thakile khulibi, apni khan notepad loi kena ahile likhibi. Moi biswas ase, Isor pra ami khan sob nimite kotha rakhi di kena ase. Amen. Ami khan biswasi manu khan toh, ami khan Jisu Krista ke ami khan la life te ami khan malik banai kena ase koile toh, ami khan la biswas te toh ami khan aram kuribo lage la ekta ase. Hoi na nohoi? Dunia manu khan pra chinta kuri thaka time te, dunia manu khan pra bui khai thaka time te, dunia manu khan pra ki kuribo na koina tension loi thaka time te, ami khan biswasi manu khan toh rest kuri kena full dependence on God. Isor ke complete dependence rakhi dia, itu ase faith, biswas te aram kure toh. Apni khan chinta kure thaka tak toh apni khan biswas te nai de. Hoile bi kuntu time te apni la complete apni biswas toh ki thakile bi apni Jisu ke completely dependence rakhi dise, itu ke koi apni aram kuri ase. Aram kura matlab toh kam nokure, apni la kam najai, apni eku nakuri kena ghor te bohe koa nai. Hoile apni ki kuri ase, kuri ase. Hoile bi itu logote apni napare khan completely apni Isor ke trust kuri dia toh, itu ke apni faith te, biswas te aram kuri ase koi. Amen. Amen. John chapter 10 verse 10 te enika moi puri ase. Satan, the thief come to steal, kill and destroy. Jisu pra koise, Satan tu na enemy tu chor kuribole, morai dibole, aro barbad kuri dibole ahe koise. Hoile Jisu pra koise, "But I have come that you may have life and fullest," koise. Amen. Satan tu ai ki chor kuribole ahise, apni la sob chor kuribole, morai dibole, barbad kuribole ahise. Hoile Jisu pra koise, "Moi aha tu apni khan ke life dibole ahise, ananta jivan. Aro itu logote apni dunia te thaka time te bi fullness apni ke life dibole mon jai ase," koise. Ami khan salvation pai ja piche te bimar te thakibole la Isor la icha nohoi to. Ami khan salvation pa piche te ami khan khali dukh te, khali mon dukh te bohibole la Isor la icha nohoi. Salvation pa piche te bi ami khan ke life thakibo dibole mon jai Isor to. To Satan to ki chor kuribole ahe? First to apni la life khotom nokuri dia age te, apni la life barbad nokuri dia age te, apni la life te kiba ekta noloi dia age te, tai first aha to apni la faith attack kuribole ahe. Apni la biswas to tai jani ase, apni la biswas ekbar hilabole parise koile, tai apni la life te gusibole pare koina jani ase Satan to. To ki koise, Satan to apni laga biswas to chor kuribole, morai dibole, aro barbad kuri dibole ahe koise. Tai la first kam itu ase de. Kile koile apni Isor la kotha te biswas kure tak to, Isor ke biswas kuri thaka tak to, Satan to apni ke hilabole napare. Satan to apni ke kiman misa koile bi apni itu biswas kuribole napare. Hoile tai jani ase, apni ekbar apni la biswas pra olop hilise koile to, tai apni la life te, apni la family te, apni la business te gusibo pare koina. To itu karne tai ki chor kuribole ahise? Faith. Hoi na nohoi? Ami khan salvation first pa time te ki pra shuru kurise? Biswas pra shuru kurise to. Ami khan nijor la kam pra salvation pa nai. Ami khan la nijor la kam pra eternal life pa nai. Hoi na nohoi? Ami khan first biswas pra hi Jisu logo, moi apni cross te ki kuri dise, itu te biswas kuri ase koina ami khan salvation paise. Hoise na, hoi na? Itu nishina ami khan la biswas tu khali tate nohoi. Ami khan la life jai thaka time te bi, ami khan la life khotom hoa time te biswas pra hi khotom kuribo lagi koise. Ami aro scripture ekta dibo. Romans chapter 1 verse 17 te enia koina ase, "For in the gospel, the righteousness of God is revealed," koise. Jisu la gospel te Isor la dharmikta to dikhai dise koise. Isor la righteousness to dikhai dise koise. The righteousness that is by faith from first to last koise. Itu dharmikta to, Isor la dharmikta, Isor la righteousness kuntu Jisu la gospel te dikhaise, itu gospel to faith pra hi shuru kurise, aro faith pra hi khotom kuribo koise. Matlab to khali ami khan salvation pa ekla nohoi. Hoile bi ahibole la din te, ami khan la future la sob te ami khan biswas pra shuru kurise, aro biswas te hi khotom kuribo lage koise. Amen. Apni khan biswas te ase ne nai? Ase to. Itu biswas to khatam nohobo lage. Moi Jisu ke biswas kuri loise, bishi manu to bhabna kore, ami ekbar salvation pa piche te to hoise, ita to kita bi dukh nai hobo bhabna kore. Hoile apni salvation pa logo logo Satan to aro rukhi ase to apni ke. Kuntu time te apni la biswas to girai dibo na? Kuntu time te manu khan Jisu ke receive kuri loa piche te aro manu khan kile bhoi khai hell jabole? Aya, moi morise koile, moi bhal kam bishi nokorise koile, moi aro hell jabo. Moi bhal kam aro bishi nokorise koile, moi aro moi la salvation harai jabo. Bishi manu etu bhoi khai ase de ajikali. Kile koile tahan biswas tu tahan bhabise, khali etu time te aro Jisu ke receive kuri loa piche te ketia bi dukh nai hobo bhabna kure. Hoile bi ki koise Bible te, Isor la dharmikta tu, first righteousness tu biswas pa shuru korise, biswas pai khotom kuri koise. Amen. Amen. Sabi, Moses la kotha kore ami khan, Elijah la kotha kore, David la kotha kore, Noah la kotha kore. Hebrews chapter 11 te kiman bi Abel la kotha kore. Bishi faith laga, faith laga, faith laga, biswas te thaka manu khan la kotha te bare di kotha kore nohoi moikhan. To tahan to ki thakise? Tahan to Isor ba tahan ke promise dia to, Isor ba tahan ke kotha dia to, tahan itu te biswas thakise koise. Tahan to dikha bi dikha nai koise. Sabi, Hebrews chapter 11 verse 13 te aru ekbar puri dibo ami. All these people, matlab to kun kun biswas te thakise, itu khan sob to tahan namoria tak to biswas te hi thakise koise tahan. They did not receive the things promised. Isor ba tahan ke promise kura to kunba to dikha bi dikha nai koise. Moses bi jai na promised land poncha nai. Abraham first ola time te Isor ba tai ke tai la mati dibo koise, tai dikha nai. Moses ke Jisu Krista ahibole laga koise, hoile tahan dikha nai to. Hoile tahan namoria tak to tahan biswas te hi thakise koise. Dur pra dikhise koise, etu ahi thaka to. Tahan to poncha to poncha nai. Hoile bi tahan etu biswas te hi thakise koise. Amen. Etu biswas to koti pra ahise? Isor la kotha pra ahise to. Hoi na nohoi? Ami khan biswas to nijor la intellectual pra nolabo de, feelings pra biswas nolabo. Biswas to khali Isor la kotha pra ahibo. Etu manu khan, Moses khan, etu man of faith, kun kun biswas te khara kurise, tahan first to Isor la kotha tahan la life te ahise, hoi na nohoi? Isor ba tahan ke jabi koise, Isor ba tahan ke rukhibi koise, Isor ba tahan ke kuribi koise. Ketia Isor ba tahan ke kotha dise, tahan itu te khara kuri kena, itu tahan follow kura piche te, itu te obedience thakia piche te, tahan itu tu receive kurise koise. Aru eni hoina tahan muria time te bi tahan biswas thakise koise. Apni aro moi aji kuntu biswas level te ase? Itu biswas level tu moikhan khali Jisu Krista ke receive kurina salvation pa tak te rakhi ase na, na itu biswas tu ami khan aro age jai ase? Pastor ba ja hapta koise, Isor pra ami khan laga sarso la guti, sarso la guti ekta chutu biswas thakile mountain hilabo pare koise tu na. Hoile bi itu tu thik ase, itu tu first class ase, itu Isor laga biswas imani lage moikhan ke Isor la kotha te. Hoile bi Isor tu ami khan ke tate thakibo dibole mon nai. Ami khan la itu biswas tu aro dangor hobo dibole mon jai. Hoi na nohoi? Iman silent na? Ami khan ke hodai tate thakibo dibole mon nai. Ami khan la biswas tu grow hobo lage. Aro ami khan la biswas grow kuribole to ami khan la hat te ase. Isor la hat te nai de. Isor te ki kobole ase, sob koi dise tai la kotha te. Tai la kotha te tai ki dibole ase koise, sob kotha tu koi dise. Itu biswas dangor hobole to ami khan laga kam ase. Aro biswas tu kinika ahe? Huni huni kena ahe to biswas to. Biswas to huni huni kena, ekbar ekla huni nohoi. Huni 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 kena ahe koise. Isor la kotha, ki la kotha? Isor la kotha. Isor la kotha huni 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 kena biswas ahe koise. Itu manu khan bi Isor pra tahan la life opor te kotha kura to, itu huni kena tahan biswas ahi kena tahan la life age jaise. Ami Isor la kotha la bare te ekta Matthew chapter 13 verse 3 to 9 te moi aro ekbar puri kena, itu parables te sob manu jani ase. Jisu pra ekta kheti kura manu la parables ekta koise. Ekta kheti kura manu tu tai bijon, tai la seed tu dibole, tai bijon dibole tai olaise koise. Kheti te bijon dibole olaise koise. To tai kheti te bijon dibole olai thaka time te kunba bijon tu rasta te girise koise. Rasta te giri jaise, chiria khan pra ahi kena etu khai dise koise. Kunba bijon tu jai kena pathor te girise koise. Pathor te gira tu mati komti thaka pra olop ulaise ghas tu. Hoile bi ketia sun dangor marise, etu sun mara time te etu root nathakia pra etu ghas tu muri jaise koise. Aro tai jai thaka time te kunba etu, kunba bijon tu kata la ghas thake na, kata ghas, touch me not plants khan, alag alag kata la ghas thake tu na. Etu kata la ghas la majo te kunba bijon tu girise koise. Etu bijon giria tu ula tu ulaise. Hoile bi etu kata khan pra tai ke bon kurina rakhi dia pra etu fruitful howa nai koise, etu ghas te phal dhuribole para nai koise. Hoile bi kunba bijon tu jai kena tai mati te dhala tu bhal mati te dhalibole parise, kiman dhalise etu hisab te ulaise koise. Kunba tu 100 ulaise, kunba tu 60 ulaise, kunba tu 30 ulaise koise. To ami khan etu parables bhal pa saise koile tu bijon tu ase koile tu Isor la kotha ase de, bijon, seeds tu Isor la kotha ase. Aro etu kun pra ane? Pavitra Atma pra ane tu Isor la kotha tu. Aro enika kurina field tu, etu mati tu ami khan la mon te ase. ase. Ami khan la mon toh etu feel ase. Isor la kotha toh pavitra atma pra ami khan yate khara kuri kena pracharan khan pra, ami khan la pastors khan pra, speakers khan pra, yate pra Isor la kotha biswas pra preach kore. To etu time te pavitra atma pra etu kotha loi kena apni la mon te dhalibole ahe. To apni la mon la opor te ase, kuntu apni la mon ase. Etu first to mati te girise koise rasta te. To rasta te ahi kena chiria pra khai dise koise. Enika type la manu khan to kun type la manu khan ase koile to, tai khan to Isor la kotha to hunise, hoile bi tai la mon tan hoa pra Isor la kotha to tahan bujibole para nai. Isor la kotha to tahan lo anise de, ana to pavitra atma pra. Hoile tahan la mon tan hoa pra tahan etu bujibole para nai. Satan pra ahi kena etu Isor la kotha to tahan la pra loi jaise koise. Second category manu khan to kun khan ase koile to, Isor la kotha to tahan la mon te ahise, tahan khushi pra receive kuri loise. Hoile bi etu pathor opor te balu olop thakia nishina, tahan Isor la kotha to receive kuri loise, hoile tahan roots nathakia pra. Pa time te iman khushi pra receive kuri loise, aya, Isor pra enika koise na, moi receive kuri ase Jisu la nam te. Receive kurise, hoile tahan etu roots grow nokura pra, Isor la kotha te bishi dhyan nadia pra, Isor la kotha to receive kurise, hoile bi ami khan Isor la kotha te time spend nokore, tai logot jai kena time spend nokore, Isor la kotha to ekdam bhari loi kena importance pra tai noloa pra etu roots to ola nai. Ketia etu roots ola nai, troubles aise koise, dukh time aise koise, aro persecution, manu pra insult kurise, manu khan pra jukai dise, enika situation aha time te tahan la biswas to roots nathakia pra tahan giri jaise koise. Third type of manu khan to kun khan manu khan ase, tahan la life te Isor la kotha to aise, ghas bi ulaise. Hoile bi tahan ki kurise, tahan problems, etu kata tu na, Bible te etu parables te kata, thorns khan koi, kata khan, ghas khan to life laga problems. Poisa karne, kunba to bishi Christian manu khan bi poisa piche kura manu bishi ase de. Khali poisa, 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 khali business, business, business. Khali tai laga selfish etu saman lage. Kunba Christian khan tu na gadgets la piche de. Saman, mobile notun olabo, tai purana bikai na aro notun jabo, aro notun jabo. Ki ki loan lobo, ki ki kurina age ja manu bishi ase. Enika laga tension, enika laga bhabna khan pra tahan ke etu ghas ke dangor kuribole dia nai, etu ghas ke morai dise koise. Hoile bi kun manu Isor la kotha to ahise, receive kurise, apni kiman dangor biswas kurise, iman dangor apni ke dise koise. Hallelujah. Apni 100% biswas kurise, Isor la kotha 100% apni ke dise koise. Apni 60% biswas kurise, 60% apni ke dise koise. Apni 30% biswas kurise, apni ke 30% dise koise. Apni kiman measure, kiman jukhi kena de na, apni la biswas to kiman, etu adha liter, kiman ml hobo etu? Eni kobi adha liter. Apni adha liter biswas kurise koile, etu hisab te apni ke pabo, enka koise. Ki measure pra apni di ase, etu measure pra apni pabo. Apni 100% dise, Isor la kotha ke apni 100% biswas kuri ase, apni 100% pabo. Hoile apni 60% biswas kuri ase, apni 60 pabo. Hoile bi kiba to pai ase to, hoi na nohoi? Aji apni aro mohan laga mon to, ami khan la kheti to, Isor la kotha receive kuri na, tai la kotha seriously lobo lage. Tai pra ki koise, apni la situation te kiman letra bi thakibo pare, apni bhabna kuribo napara laga, matlab kiman dukh bi thakibo pare, loans khan bi thakibo pare, ghor te kiman bimar bi thakibo pare, kiba ekta situation biya te bi jai ase pare, kiman dukh thakile bi apni Isor la kotha serious loi ase na loi nai? Apni kiman serious lobo, iman apni la life te kam kuribo. Hoile apni serious hi loa nai, Isor la kotha khali receive kurise church te, ghor jai na pahori jaise etu kotha. Etu kotha apni bhabna kura nai. Meditation koa tu na, khali Bible puri kena meditation nohoi de. Isor la kotha meditate kuribi koa tu apni la bitor te matter kuribi koa ase. I am the righteousness of God in Christ. God will supply all my needs. Apni nijor ke janibo dibi, nijor ke matter, etu matter koi de. Apni nijor ke etu koi thakibi mon bitor te, apni la bhabna te, apni la mukh te. Etu koi thaka tu apni la biswas kiman dangor hobo. Hoi na nohoi? Ami khan kun bi perfect nohoi to, etu dunia te. Kun bi yate 100% hoise nohoi. Ami khan sob bi kunba na kunba jaga te etu giribole la situation bi ahe. Hoile bi enika time te apni Isor la kotha hi apni la mon te borta kuri kena, etu hi apni koi koi kena jai thakise koile, etu hi apni la life te reality hoi jabo to. Hoi na nohoi? Etu nishina Jisu pra koise, apni kiman biswas kore, etu hi apni pabo koise. Hoile apni la mon tu tan kurise koile, moi age te koa nishina Satan la sobse dangor kam tu tai Isor la kotha apni la pra loi jabole try kore de. Isor la kotha sob tu apni pra hatai dibole try kore. Etu karne ami khan distracted nohobo lage. Amen. Amen. Ami khan Isor ke ki pra please kore? Kunba kobo paro, what pleases God? Faith. Bible te clearly koina ase. Bishi manu toh aji hunia nishina muk khuli kena sai ase toh. Damali kuri ase. Isor tu faith pra tai ke please kuri goise. Biswas pra Isor la mon jite goise. Hoi, ami khan tai ke stuti aradhana prasansa kora bi biswas pra kuri ase to, tai la mon khushi kuri di ase. Ami khan tai ke offering dia bi biswas pra di ase, tai la mon khushi kuri di ase. Isor karne ami ki biswas pra kore, tai mon khushi kuri di goise. Aro sobse easiest way Isor pra, Isor la mon please kuribole biswas ase na. Aro etu biswas te ami khan berabole ki ase koile, tai logor pra loa to. Tai logor pra ami khan kiman bi loi na, iman tai khushi pai goise. Ami khan to, ami khan la neighbors khan ahi na, aji bi alu mangibo, kali bi tomato mangibo, karo kunba dudh chini mangibole ahibo, kitiaba etu mangi, iman alchi lagi jai to manu khan, "Ei, kiman bi mangi," koi na. Hoile bi Isor to apni kiman tai loga iman khushi pai goise tai to. Apni la pra tai na, tai apni pra tai ke kiman tai la pra lobo na, tai iman dangor hoi jai goise. Aro Isor pra, apni Isor la pra iman loi ase, iman loi ase, tai dangor dangor hoi jai ase. Isor he apni la life te dangor hoi jai to, problems to chutu hoi jai. Hoi na nohoi? Etu karne ami khan Isor logot lobo lage. Kiman pare tai logot jabi, tai la kotha te jabi, tai la presence te jabi. Isor, moi apni logot pra lobole. Aro manu, Jisu tu na, manu pra kiman tai logot pra loi, tai iman khushi pai goise. Apni aro moi tai logot lobole jai. Sorom kha, kunba tu tani ma najai to, "Moi najaile bi hobo, tai pra he dibo." Kunba tu, "Moi ke dibo na nai na?" Etu tu doubt ase, etu tu fear ase. Apni ni jabi tai logot khushi pra, "Moi aji bi apni logot lobole ahise." Ki lobole ahise? Tai la kotha pra ki koi ase? Tai la ichha tu ki ase? Tai la presence tu ki ase? Apni kiman Isor logot lobo, apni la biswas tu iman dangor hoi kena jabo. Aro enika hoina apni la life te apni la problems tu chutu hoi kena jabo. Amen. Ami khan Luke chapter 10 verse 40 to 42 te ami khan ekbar sabo. Aji tu LED tu nai, etu pra moi scriptures tu napuri jabo de. Hoile moi apni ke koi dibo. Mary, Martha aro Lazarus, tahan tinjon thakise na. Tahan siblings thakise to. Mary, Martha aro Lazarus la ghor te Jisu aise koise. Jisu ahi kena tahan la ghor te eni berabole aise na, tahan khabole aise na, kiba ekta kuribole Jisu tu tahan la ghor te berai kena aise koise, tai la disciples khan loi kena. To ki hoise? Martha tu iman busy. Mohan chapter 40 te saise koile, Martha tu iman distracted. Hoi, tai Jisu karne prepare kuri ase, Jisu karne khabole laga, Jisu karne tai pani khan khabole laga, tai, ki kobo, prepare kuri thakise. Jisu karne ekdam busy thakise. Tai iman distracted thakise koise. Hoile bi Mary to Jisu la theng te bohi kena, Jisu pra ki koi ase, sob receive kuri thakise, tai receive. Hoi, Jisu karne serve kura tu moi bia ase koa nai de. Ami khan sob bi kingdom te serve kuribo lage. Hoile bi etu service pra apni ke distract nakuribo lage. Isor la presence te jai kena, Isor la kotha time spend kuribole, Isor laga presence te bohile ami khan, etu pra ami khan ke distract kuribo nalage. To Martha pra jai kena koise to, "Lord, iman na, ekdam enka maiki khan enka korise hola, nohole bi kinika korise najane. Lord, sabi to, moi la didi to, nohole bi moi la buini kun dangor ase moi najane de. To, moi la buini nohole moi la sister to sabi to, moi iman dukh pra kam kuri ase, tai tu olop bi hisab bi nai. Apni tai ke kobi na moi ke modot kuribole," koise. To Jisu pra verse 42 te ki response korise? "Martha, Martha." Iman bhal pa Jisu to. Etu to mohan saise koile to, "Martha, Martha," koina gusa uthibo to Naga manu to. Hoile Jisu to bhal pa koise bi pare. "Martha, Martha. Apni to bishi cheez karne, bishi cheez karne apni bishi pareshan hoi ase, bishi tension loi ase. Hoile khali ekta hi lage to, aro ekta cheez hi lage, aro etu to Mary pra loise. Aro tai kun bi tai logot pra etu lobole naparibo," koise. Sabi, Isor karne to apni tai la kingdom te serve kura to important ase de. Hoile bi sobse important to apni tai logot presence time spend kurna, tai logot pra loa to etu bishi important ase. Kile koile tai logot kiman lobo ami khan la biswas iman dangor hoi to. Isor logot pra mohan bishi bhag to, moi ete health ministry te thakia khan, praise worship, ki ki ase, Isor ke serve kuri ase, sobse wonderful thing ase. Sobse Isor la ghor te etu serve kura important ase. Hoile bi ami khan nijor la life te sobse important to ami khan Isor logot te time spend kura to ase. Kitiaba to moi to iman, moi to ushering te ase. Moi to Bible napurile bi hoi jabo, moi time nai. Moi sound booth te ase. Moi aji to pratna nakuribo, moi tate jai jabo. Hoile bi Isor to ami khan ke rukhi ase to. Tai ke serve nakura ki tai ke receive kuribi na. Ami khan itu tai la hat pra mohan receive kura piche te ami khan anugrah pai to jai na mohan serve kuribole. Hoile ami khan bishi bhag to ulta kuri thake. To ami ki kobole mon jai ase koile to, Mary to sobse best place tai loi kena bohishe. Etu best place to ki ase, tai Isor para receive kurishe. Isor la kotha te tai iman dubi jaise ki, mohan gana bi ekta ase na, Mary laga gana ekta. Etu tai takta raho koina gana ekta ase to. Etu khan nishina tai tu Isor ke hi, Isor ke hi, Isor la kotha receive kuri thakishe. Kile koile tai janishe ki tai kiman Isor la kotha receive kuribo, tai iman, Isor iman dangor hobo, tai la biswas iman dangor hobo koina. Amen. Amen. Bujibo paise nai? Etu karne ami khan Isor laga mon khushi kuribo koile biswas ase. Aru sobse bhal biswas te berabole la to Isor para kiman pare lobi. Tai para kiman pare lobi. Tai logot time spend kuribi. Ami khan sob bi jani ase. Jisu para Matthew 11 verse 28 te, "Come to me." Apni khan kun kun khang dangor bukhi kena berai ase, moi logot ahibi, moi para apni ke aram dibo koise. Bishi bhag to ami khan etu la scripture la kotha koise koile to, etu tu evangelism khan, papi manu khan Isor logot anibole, drugs khai thaka manu khan Isor logot anibole, nohole bi Isor najana manu khan Isor logot anibole la bhabna hi thake. Hoile etu verse tu sob karne ase. Apni born again bi hoise pare, hoile apni la life te kiba khang thakibo pare to, apni la bacha la khang thakibo pare, apni la family la khang apni bukhi ase pare, apni pareshan, kunba jaga te apni dukh thakibo pare, kunba jaga te apni bimar loi kena berai ase pare. Etu khan sob tu tai logot loi kena ahibi koise. Aru ki koise? Moikhan tu khali loi kena jabole la kam ase, tai dibole la kam tu Jisu la ase. Tai para koise to, "I will give." That means to, moi para hi apni khan ke dibo, apni khan khali apni khan nijor ahibi na koa to, ami khan Isor logot jabole. Aji ami khan Isor logot ja to ki para jai? Isor la kotha para jai to. Tai la kotha biswas kurina ami khan pratna kurile bi tai la kotha hisab te jai. Isor logot ja bi ami khan tai la time, kotha te time spend kuri thaka bi ami khan biswas te dangor hobole spend kure to. To etu nishina koi ase Isor para, apni tai logot ini ahibi koi ase. Apni biswas para ahibi, dibole la kam tu tai para ase koise. Amen. Amen. Moikhan World Cup nishina dehydration break thakibo 5 minutes. Pani khai na ahibo. Tamali kuri ase. Ami khan continue kuribole mon ja to moi Mark chapter 5 te ekbar sabo de. Mark chapter 5 te ami khan sob bi jani ase. Jisu pra Jairus koina ekta synagogue leader thakise, Jairus. To tai pra koise, "Moi la chukri tu bishi bimar ase. Moi la ghor te ahi dibi na Isor. Moi la ghor te ahi dibi," koise. To Jisu to Jairus la ghor te jai thaka time te rasta te ki koi, etu the woman with the issue of blood, etu khun ja la bimar, 12 sal la maiki log paise. Ja Sunday pastor pra ami khan ke koise. Etu maiki ke log paise, etu maiki ke heal korise, etu maiki ke karne kotha korise. Sob hoi ja piche te tai Jairus la ghor te jai thakise. To tai Jairus la ghor te jai thaka time te ekta manu pra ahina koise, "Hey Jairus, apni laga chukri tu muri jaise to, kile ami khan teacher ke etia aro dukh dibo?" koina tai koise. To moikhan verse, Mark chapter 5 verse 36 te, Jisu pra etu Jairus ke kun khobor loi kena aise, etu manu la kotha hunise koise. Etu kotha huni kena tai jai kena sida Jairus ke koise, "Do not be afraid, bhoi nakhabi, hoile biswas kuribi," koise. Simple. Tai la chukri murise koise, ami khan tu ki hoise? Moikhan Indian khan tu hoise koile matha te mari kena kandibo bi pare. Hoile jai kena koise Jisu pra simple, "Do not be afraid, apni bhoi nakhabi, khali biswas hi kuribi," koise tai ke. To enika kurina tahan jaise. To tahan ja time te, moi na etu kitia etu la janibo paise na, bishi ekdam moi ke charge, moi ke faith te charge kuribo para la etu la story to. To Jisu pra Jairus la ghor te, Mark chapter 5 verse 38 pra 40 te ami khan purise koile, kitia Jisu Jairus la ghor bitor te aise, bishi manu kandi thakise koise, relatives khan bi kandi thakise bi pare, family khan bi kandi thakise bi pare, hoile poila to kandibole manu bi hire kore koise tu na, ahi kena moi la ghor te kandi dibi, moi la ghor te manu morise koina, thik se etu room bhorta dhamadham, dham dhum maiki khan bhorta kandi thakise koise Jisu aha to. To Jisu pra ahi kena verse 39 te enika koise, "Apni khan kila yate iman hala gula kuri ase?" koise Jisu pra manu khan ke jai kena. Ami khan to ajikali Nagaland te jai kena koile mar khabo. Kunba manu morise kandia time te jai kena, "Ei, apni khan kila yate iman kandi ase?" Koile to ami khan to mar khabo. To hoile bi Jisu to tai jane ase, tai ki kuribole aise tai jane ase to. Tai jai kena koise, "Apni khan kila yate iman hala gula kuri ase? Etu chukri to ghuma nai to, sorry, mura nai to, tai to ghumai ase," koise. To eneka hoina Jisu pra sob ke bahar te ulai dise koise. Aji apni aru moi na ami khan la mon bitor te kiba Isor laga kotha kuntu nohoi, kuntu buhi bhorta rakhi na bohi ase, kuntu tension bhorta rakhi na bohi ase na, etu khan sob tu bahar te ulai na phelabole la ase de ami khan. Jisu koise to, Jisu to room ekta te ekdam shanti la room, kun bi eku nokora la room te ghusa nohoi. Iman panic room te ghusi, manu mon tension thaka la room te ghusi, manu buhi khai thaka la room te ghusi, manu mon dukh thaka la room te ghusi, manu khan doubt bhorta thaka la room te tai panic room bitor te ghusi. Hoile Jisu ki koise? Hey, doubt khan bahar te ulabi. Buhi thaka khan bahar te ulabi. Kun kun tension ase, sob bahar te ulabi. Kile koile moi yate atmosphere change kuribole ase koise Jisu pra. Tai atmosphere change kuribole aise to tai. Apni khan sob bahar jai jabi. Moi yate atmosphere change kuribole ase. Miracle worker, kuntu chamatkar kura manu ase. Moi ahise, apni khan bahar jabi koise. Aji apni aru moi moikhan la mon te na, Isor la kotha pra iman bhorta kuribi ki apni la bitor te kuntu buhi khai kena ase na, kuntu doubt bhorta ase na, kuntu tension bhorta ase na, etu khan sob bahar te ulai na phelabi, aro Jisu ke apni room dibi. Kile hoise koile tu chamatkar kora Isor tu tai he ase tu. Tai pra apni la life te chamatkar kuribole rukhi ase. Hoile bi apni biswas pra borta nokuri kena, khali bohi pra borta, kali ki kuribole ase na, etu borta kuri thakise koile na, Isor apni la life te kam kuribole naparibo. Kile koile biswas aro bohi khai thaka tu eki logot apni la mon te rule kuribole naparibo. Ekta room te tai bohibole naparibo. Apni biswas ke rakhi ase koile fear aro doubt ke bahar te phelai dibi. Apni fear aro doubt rakhi ase koile biswas tu tai nijor nahibo. Jisu tu Jairus la ghor te jai na sida koise, tai la tinta disciples khan loi na jaise, baba ma ke loi na jaise, "Talita koum, uthi jabi," koise bacha. Aram te uthi kena baba ma logot ahi jaise. Sabi to iman panic room te, iman tension la room te Jisu tu gusi kena koi ase to, "Side kuribi, sob ulai jabi. Etia fear, doubt khan kiman ase, sob ulai jabi. Moi kam kuribole ahise," koise. Aji apni aro moi Isor ke apni la life te kam kuribo dibole mon jai ase koile na, Isor pra apni la life te chamatkar kuribo dibole mon jai ase koile, apni la room te, apni la mon laga room te ki rakhi kena ase? Biswas la kotha borta rakhi kena ase na, na fear la aro doubt la kotha borta rakhi kena ase? Etu bishi important ase. Amen. Hallelujah. Ami khan bishi manu bhabna kure na, moikhan biswas kuria piche te tu buhi ahile bi, moikhan sometimes kunba manu tu na fear tu, buhi tu ignore kuribole try kure. No, apni kiman buhi ke ignore kuribo na, iman jama hoi thakibo. You have to face the fear and fight it. Apni tu buhi aha tu na face kuribo lage, apni fight kuribo lage Isor la kotha pra. Moikhan ke fear not koa tu na, fear ke ignore kuribi koa nai. Buhi kha tu ahi ase, hoile bi etu side kuribi, moi etu buhi phale najabo. Enika nohoi. Moikhan ke Isor pra, tai dangor Isor ase to, ami khan logot ase to, ami khan ke etu face kuribi, ami khan ke etu fight kuribi koi ase. Sabi to, tai laga manu dangor dangor David khan iman larai jaise, Moses khan larai jaise, Israel manu khan iman bishi larai jaise. Isor pra tahan ke ki koise? "Fear not, bhoi nakhabi," koise. Isor tu tahan ke koise, "Apni khan jaina larai nakuribi de. Tahan iphale pra ahibo, apni khan iphale pra polai jabi," koa nai tu Bible te kote bi. "Tahan ahibo, hoilebi apni khan bhoi nakhabi, moi apni khan logot ase," koise. Apni aro moi aji fear tu na spirit ekta ase to. Fear tu ekta spirit ase. Aro ekta emotions bi ase. For example, apni tu bhoi, kitia bi bhoi nakhai. For example, apni la bacha dur te kunba jaga te puri ase, nohole kam kuri ase. Nohole bi apni khan ghor te ase, apni la baba ama tu dur te bohi ase. Rati 1 baje, adha 2 baje te call ahibi to ghor pra. Rati 1 baje 2 adha apni la chokra chokri la best friend ekta pra call ahibi to, bhoi to ahibo nahibo? Ahibo to. 1 baje adha te ki hoise? Moi la chokra laga friend la call ahi ase. Moi laga khandan kunba la ghor te call ahi ase. Moikhan laga ki koi, psycho tu moikhan ke bhoi te loi jai to, aya ghor te kiba hoise na ki? Hoile bi Isor tu koi ase, etu ahiboi pare, hoile apni khan face kuribi koi ase. Ki pra face kuribo? Tai laga kotha pra face kuribo. Sabi, Moses khan, David khan, poila tu moikhan nishina Bible thaka nai tahan tu. Hoile bi Isor pra koise, "Apni khan bhoi nakhabi de, moi apni khan logot ase. Apni khan jitibo, apni khan jai na etu loi lobi," koise. Tahan ki te biswas korise? Isor la kotha te biswas korise to. Aji apni aro moi, Isor la kotha ete borta likhi kena ase. Isor pra apni ke sob dise koise Jisu Krista dwara. Hoile bi apni etu bhoi khai kena buhi ahishe koile apni polabi koa nohoi. Etu bhoi ke face kuribi, Isor la kotha pra once and for all khatam kuribi de. Apni kiman ignore kuribo na, apni la piche, piche, piche berabo etu fear to. Hoile apni face kuri kena, apni etu ke fight kurina, Isor pra apni ke jitabo, etu din pra kitia bi apni ke tai raj kuribole naparibo. Hoile apni kiman ignore kuribo, apni ke nacharibo tai. Etu karne apni bhoi ahibo de. Satan to bhoi dibole na, tai sobse misa pra bhoi apni ke dibole bishi important ase Satan to. Hoile apni biswas pra fight kuribole la to apni la ase. Kile koile Isor pra tai la kotha te koise, "Fear not, bhoi nakhabi, moi apni khan logote ase, khali biswas hi thakibi," koi ase. Apni la life te ekdam situation ekta, apni la bacha te nohole family te kiba ekta dukh ase, kiba ekta bimar ase, nohole bi apni kiba ekta punchibole napari kena ase, Jisu ke apni jai kena kobi to tai khali etu hi kobo, "Fear not, just believe," kobo apni ke Jisu to. Bhoi nakhabi, khali biswas kuribi. Kot te biswas kuribi? Tai la kotha te biswas kuribo lage. Amen. Amen. Moi ekdam solid word ekta apni khan ke dibole ase. Etu word tu na, sob Isor la kotha bi bhal ase. Moi karne tu sob Isor la kotha tu moi karne tu na solid word ase. Hoile etu bi ekta moi apni khan ke kobo. Etu LED te thakishe koile apni khan jump kuribo thakishe, etu pra LED bon kuri dise aji. Moi kobo apni khan bishi jump nakuribole na. Matthew 6:34 te enika koise. The Message translation te koise, "Give your entire attention to what God is doing right now." Isor pra apni la life te itya ki kuri ase, tate apni la sob intention, sob attention tate hi rakhibi koi ase. Bhal pra bujibi de. Isor pra apni la life te itya ki bhal kam kuri ase, apni la intention, apni la attention, focus sob tate rakhibi koi ase. Aro next te koise, "Do not get worked up about what may or may not happen tomorrow." Kali ki hobole ase, porsu ki hobole ase, apni la future te ki hobole ase, etu khan sob te apni la bhabna tu nadibi koi ase. Kile? Isor tu tate rakha nai de. Apni ke chinta nokuribi koi ase. Kali hobole la te chinta nokuribi koi ase. Aji ki kuri ase tate khushi thakibi koi ase. Kile? Kile koile to, "God will help you deal with whatever hard things comes up when time comes," koise. Utu din poncha time te, kali poncha time te, apni la future poncha time te, kiman dukh nishina thakile bi, kiman mon dukh nishina, tan nishina thakile bi, Isor pra apni ke modot kuribo koi ase. Etu pra aji apni Isor pra apni la life te ki kuri ase, tate hi apni focus kuribi. Apni la future te tu na tai tate ase already. Kitia etu time ponchibo na, kitia etu time ponchibo na, tai apni ke kiman hard, apni la bhabna pra tu kiman tan nishina bi thakibo pare. Apni la matha pra tu apni etu bhabna kurna bhoi bi khai thakibo pare. Hoile bi apni etu poncha time te apni ke modot kuribo koise Isor pra. Apni biswas kuri ase na kuri nai? Apni khali tension, khali kali karne mon bishi bhag tu na ungrateful hoi jai de Isor ke. Aya, ahibole la din la ekla tension pra, Isor pra aji apni la life te ki kura ase, Isor ke thanks dibole pahori jai ami khan. Hoi na nohoi, manu la niyom to. Aji life te kiba ekta, Isor pra apni la life te apni saas lobole pare ase. Apni la family khan la table te bhat ase. Apni la bacha khan school jabole pare ase. Apni la mota monthly salary pai ase. Aji apni kam jabole pare ase. Etu khan sob Isor ke thanks dibi na apni khan. Kile ahibole la din karne apni aji Isor ke thanks dibole la to apni khan pahori ase. Tai la kotha te bishi important ase de. Hoi na nohoi ami khan? Ahibole la din la tension, tension pra, Isor ke aji thanks di kena, Isor ke, mohan na, kandia tu mohan la dukh karne kandia nohoi, Isor ke khushi la asu mohan kandia tu etu kandibo lage de. Isor apni pra moi la family te kiman morom kura tu kiman bi thanks ase koina. Ami khan dukh la suku pani ulabole kam nai. Khushi la suku pani ami khan bishi kuribole la ase. Amen. Hoile ami khan te ki kore, khali dukh la, Isor, moi la bacha khan next month fee ki kuribo na? Moi tu moi la future te moi shadi kuribole thaka tu kinika hobole ase na? Isor pra koise etu time poncha time te tai apni ke modot kuribo koise to. To apni etu biswas kuribi na. Etu time te rukhibi na Isor la time to. Hoile ahibole la din karne apni tension kuri kuri kena etu tension pra buri hoi jai phat. Etu tension pra phat bura hoi jai. Hoi na nohoi? Mohan kiman tension hoi, iman bimar hoi de, iman depression te ghusi de. Bishi manu kile depression te ase aji? Bishi manu kile life tu tension te ase aji? Tahan Isor la kotha biswas kuribole napare to. Apni kiman Isor la kotha biswas nokuribo, apni iman depression te jabo. Hoile apni kiman Isor ke loi thakibo na, tai la kotha biswas kuribo na, iman tai he apni la life te dangor hobo de, church. Amen. Moi la testimony na moi bishi jaga te koa nai de, khali ekta duita jaga te koise moi. Sobse darkest, sobse andhera thaka la ekta jaga thakise. 2019 aru 20 lockdown. Etu la majo te lockdown pura moi ke torture kurise Satan pra. Moi to, moi born again howa nai etu time te. Dunia la niyom te berai thakise. Ki kuri thakise etu tu nakobo. Kile koile dunia la niyom te tu bishi kuri ami khan na. Hoile ami khan moi sob kuri thakise. Moi la adat tu ki thakise. Rati morning 1 baje, 2 baje tak tu moi kiba ekta tu sai kena ghumai ghumai moi. To etu rati bi moi Britain 2019 December te thakise. Sorry. Yeah, December te thakise. Moi Britain, moi kiba ekta talent show ekta sai thakise. To rati te bishi deri sa to pani bishi khai. To moi pisap lagise. To moi bahar te moi etu needs tu complete kuribole jaise moi bahar te. To thik jai kena moi pisap kuri thaka time te bohi fear. Fear kura tu na, aya, aya, moi kali ki hobole ase na, etu la fear nohoi. Aya, etu France jitibole ase na, Spain jitibole ase na, etu la bohi nohoi. Hoile bi etu bohi completely, literally moi ahi kena voice nohoi de, awaz bi aha nai. Kunba pra ahi kena moi ke dhura bi dhura nohoi, hoile completely moi la bitor te ek bar bar moi ke dhuri loise, completely enika he. Mohan etu bottle tu kuri loi na, etu nishina moi ke dhuri loise. Ki dhuri loise? Apni tu pap bishi kurise, Isor apni ke bishi gusa uthi ase. Aru apni la pap tu kitia bi maaf nahobo. Aru aji rati apni muribole ase, aru apni muri kena direct hell jabole ase koina moi la dimag te borta kuri dise. Moi ki kuribo, ekko bhabna kuribole para nai. Moi ki kurise, moi la ghor la compound tu thik se pola shuru kurise, moi pagla nishina. Kile koile moi ekko bhabna kuribole nathakia hoi jaise to. Ki kobo moi etu time te, Isor ke bohi khai ase, Isor pra moi ke pap hell te jabole la ase koina moi ke iman bohi dise, moi polaise, moi la baba moi la piche piche polaise de. Tahan tu ki hoi ase najane to. To enika kuri kena moi bhabise khali ek rati hobole ase naki bhabna kurisile. Etu pra loi kena moi ke torture kura start hoise. Moi ke guilt, moi ke condemnation kura start hoi jaise. Ki pra condemn kurise? Apni tu muribole ase. Isor apni ke bishi gusa uthise. Aru apni la pap tu kitia bi maaf nohobo. Apni direct hell jabole ase koise. To moi tu ki hoise? Moi tu muribole mon nai. Kile koile murise koile direct hell jabole la bhabna te ahi jaise to. Aru etu time te tu born again thaka nai. Moi ki kuribole parise sob kurise. Pratna tu din bar rat bar kura shuru kurise hoile, etu pratna tu biswas la pratna thaka nai de. Khali hell najabole namoribo karne. Isor, moi aji pra etu nakhabo, aji pra etu pra nasabo, aji pra etu nakuribo, moi ke maaf kuri dibi. Moi khali etu la pratna kuri thakise moi. Hoile bi change, Satan pra every day moi ke torture kurise. Ghumabole para nai rati te. Khabole para nai. Kile koile olop bi ghumaile muri jabole la bhabna. Moi muribole mon thaka nai to. Olop bi ghumai suku bon kurile tu muri jabole bhoi, sas lobole napara nishina Satan pra moi ke misa koise. Pat uthibo, aro naghumai jabo. Ghumai thakile bi aro pat uthi jabo. Kile koile moi muribole mon nai. Murise koile direct hell jabole ase koina. Alag alag, kot kot gobiraj khan ke bi loi jaise, Assam te bi loi jaise, kot kot star banai na moi ke bohaise. Hoile tahan pra bi eku kuribole para nai. Eku moi la life te iman torture hoise moi. Apni na 2019-20 te moi ke saise koile Tarzan nishina thake. Chuli katibole pahurise moi. Kile koile moi etu eku life value nai to. Moi la bank account te poisa olop thakise, etu value nai. Moi la baba ama khan ke saile bi, aya, moi tu muribole ase, tohan ke bishi din moi tate apni khan logot nathakibo. Etu tension, moi muribole mon nai. Moi Bible pura bi, Bible bi moi ke iman, kile koile Isor la kotha etam te najane, khali hell najabole Bible pura shuru hoise moi. Bible te koise, apni papi manu khan hell jabo. Aro etu pra bhoi kha shuru. Satan pra moi ke alag alag bhabna dia shuru hoi jaise moi. Enia karne moi depression te aste aste kurina moi 2020 last phale tu moi depression te gusi jaise. Depression te gusa tu ki hoise? First te to moi muribole mon nai. First te to moi mura logo logo hell jabole ase. Last te to moi suicide kuribole la bhabna shuru hoi jaise. Satan pra moi ke first te to iman torture kurise de. Tui murise koile hell jabo. Tui murise koile tu Isor toike maaf kuribole naparibo. Iman torture di thakise moi, last te depression gusi thaka time te to Satan pra koise, apni tu etu dunia te thaki na ki kuribo? Moi la bhabna tu enika thakise, moi etia etia murile bi hell najabo. Isor jani kena thaka nai to. Kunba jaga te bohi thakibo, aro ek din Jisu aha piche te moi hell jabo, enika bhabna. To Satan pra ki koise, apni te murile bi hell najabo, to etu karne etu dunia pra iman apni torture pai thaka to, etu dunia te apni iman mon dukh pai thaka to, eni muri jabi apni, murise koile apni shanti hobo koina. Moi iman tak suicide kuribole la last moment tak paise de. Iman tak bhabna kura hoise, aya, hosa bi na moi etia moi la life khotom kuri dise koile to moi aram hoi jabo, moi etu dunia la dukh pra aram hoi jabo. Iman tak bhabna ahise. Hoile bi Isor to, moi to Isor ke jani kena thaka nai de. Isor ke moi biswas pra bi bisara nai. Hoile bi Isor to moi ke kiman bi morom thakise. Aji tai utu din Isor tai moi ke chari dise koile na, utu din Isor moi ke chua nai koile, aji ami ete nathakibo thakise to. Kunba jaga te muri kena etia to alag rasta te bi thakibo thakise. Apni khan osor te bi khara kuribole thaka nai. Hoile bi Isor pra moi ke modot kurise to. Ki kurise, moi online te moi ekta church, Faith Harvest Church Kohima, etu time te lockdown te tahan online service jai thakise. Tate tahan ke connect kurise. Tahan la counselors khan pra moi ke dhamadham every day moi ke counseling dia shuru hoise. Moi tahan la face bi dikha nai. Tahan kun ase moi najane, tahan moi la hat rakhi na pratna bi kuri ja nai. Hoile tahan Isor la kotha pra moi ke chutkara dise. Isor la kotha pra moi ke chutkara dise to. Moi ke Bible ekta loi kena counseling kura time te moi ke Bible aro pen loi kena bohibo dise. Isor la kotha pra to Jisu pra apni la pap sob maaf kuri dise koi ase. Are, moi to hosa bi moi la pap maaf hoise. Isor la, apni Jisu ke biswas kurile to apni dharmikta manu ase koise. Are, hosa bi moi etu ase. Apni Jisu ke biswas kurile apni heaven jabo koise. Moi aste aste Isor la kotha pra moi ke transform kura shuru hoise to. Hoi, Isor ke moi bishi thanks tahan karne, tahan la church karne. Etu counselors khan pra moi ke counsel kura, Isor ke bishi thanks de de. Hoile sobse dangor thanks tu Isor ke moi tai la kotha ke de. Kile koile tai la kotha pra moi ke chutkara de de. Manu khan pra moi ke ahi kena na, kunba apni karne pratna kuri dise. Kunba apni karne chutkara apni ke pratna kurna. Moi Isor la kotha pra koile manu biswas nokore. Kile koile tahan Isor la kotha serious loa nai to. Moi Isor la kotha iman serious loi loise ki Isor la kotha pra moi ke chutkara dise de. Aji moi ete khara kuri thaka to Isor pra manu pathai kena tai la kotha moi ke dise, tai la kotha pra moi ke set free kurise. Kile koile moi tai kiman bi Isor pra, Jisu pra moi karne ki kuri dise, moi sob accept kura shuru hoi jaise to. Matthew 11 verse 28 pra koise, apni kinika letera ase, enikai Jisu logot ahibi koise. Moi to iman khushi aro. Moi kinika letera ase, moi kiman papi thakise, enikai Jisu logot jabi koise, moi jaise. 2 Timothy 1:7 te koise, Isor pra apni ke bhoi laga, bhoi kha laga atma to dia nai koise. Aro sabi to, moi iman bhoi khai thakise, moi to heaven najabo. Isor to moi ke iman gussa ase bhabna kurise. Isor to moi ke etia etia kati kena phelai dibo nishina gussa. Hoile bi Isor pra koise, etu bhoi la atma to tai pra dia nai koise. Hoile tai pra atma dia to morom la atma dise koise, takat la atma dise koise. Aro ekdam sound mind, shanti laga atma moi ke dise koise. Moi ketia etu khan biswas kura shuru hoise na, aste aste etu sob jai jaise de. Ek bar pra jai nai. Khali moi la depression ja nai de, moi ki khai thakise, moi ki sai thakise, moi ki kuri thakise, ek bar pra cut off. Moi la takat pra nohoi, Isor la kotha pra moi ke modot kurise. Amen. Aro moi muribole bhoi khai thaka tu na, moi itu verse khan moi bishi moi la life te impact kurise. Moi muribole ase koise, moi short life thakibole ase koise. Psalms 91:16 te ki koise? "With long life I will satisfy you," koise to. Apni ke moi long life para satisfy kuribo koise, moi itu kitia hunise, moi itu ekdam biswase kuribole napare. Aro itu satisfaction bi tai la satisfaction nohoi. Apni kiman thakibole mon jai ase, apni ke dibo koise. To moi to muribole bhoi khai ase yate, aro moi suicide kuribole la bhabna ahi jaise. Hoile bi yate ki koise, apni ke tai para long life dibo koi ase koise, moi mangise, Isor, aji para moi itu receive kuri loi ase. Apni para moi long life para satisfy kuribo koi ase, moi long life thakibo dibole mon jai ase. Isor la kotha para moi ke chutkara dise to. Aro na Isor ke receive kura pichete life to free hoise nohoi de. Satan to aro same tricks to ane de. Kitiaba kiba situation moi la maiki ke olop jor para hala kuri dibi to achanak para etu bhoi khan ahe shuru hoi jai. Jo apni la maiki ke hala kurise, aji para salvation loss hoi jabo. Etu khan la bi ahe de. Hoile Isor la kotha para koise, etu Isor la ichha nohoi. Isor para koa nohoi, moi rebuke kuri ase. Shanti hoi jai. Moi maiki ke jai na, "I'm sorry, moi galti kurise, moi ke maaf kuri dibi." Aro reconcile hoi jai to. Hoile manu khan Isor la kotha najane to, maiki ke har kena hala kuribo aro hoise pura depression te. Moi to hoise Isor para salvation khatam hoi jai. Kile koile Isor la kotha najana para ase to. Amen. Aji na church, man bishi manu na, Isor la kotha najana karne na, ami khan bhabna kore, khali khabole napa laga, pindibole napa laga, school jabole napara la, poisa nathaka la tension ase bhabna kore na, bishi manu depression te ase, bishi manu Isor la guilt aro condemnation te bishi manu ase, hoile tahan najane etu guilt aro condemnation ase koina. Tahan Isor ke bishi bhoi khai, Isor ke bisar hoile la jaga te toh tahan pap bishi ase koina Isor para polai. Kile koile tahan etu Isor la kotha najana para ase to. Hoile bi apni aro moi na, apni khan aji salvation pai kena ase koile na, apni aro moi la kam ase tahan ke Isor la kotha dibole. Hoi, tahan karne pratna kuri dibole bishi important ase de. Hoile khali pratna kuri dia para nohobo. Apni Isor la kotha loi jai na tahan ke kobi. Tahan la situation te kobi. Moi ke na, moi etu situation jai thaka time te na, manu para ahi kena moi ke ki ki koise? Eku nohoi. Apni lockdown ase, apni bishi busy thakibo. Tai lockdown te olop chupchap bohi jabo, apni depression te gusi ase koise. Kunba para, eku nohoi, apni 3 mohina pichete bhal hoi jabo, 1 mohina pichete bhal hoi jabo. Eku para moi ke bhal kuribole para nai. Khali Isor la kotha para moi ke chutkara dibole parise. Apni aji biswas te berabole ase koile, Isor la kotha te biswas kuribo lage. Apni la age piche manu bishi ase de, age piche manu bishi ase, Isor la kotha lagi thaka to, apni tahan ke share kuribole. Khali apni, Jisu para koise to, "Freely you have received, freely give," koise. Apni Isor la kotha free para paise, manu ke bi free para dibi koise to. Kunba manu to chutkara pabole apni ke rukhi ase de. Kunba manu to suicide hobole thaka to apni ke rukhi ase de. Apni Isor la kotha te sensitive thakile na, manu suicide kuribole thaka bi kuribole naparibo. Apni ke Isor para dibo to, "Hey, hey, cho, cho, tate jabi, tai la ghor te jabi. Bachi jabo to etu manu. Hey, etu manu khan dukh paise de, tahan la ghor te jai na etu pratna kuri dibi. Etu manu khan poisa lagi ase de, jai kena tahan ke modot kuri dibi." Bishi manu etu kile sensitive nathake ami khan Isor la kotha te. Isor to ami khan ke cholabole mon jai ase to. Isor to moi ke cholabole mon jai ase. Kile koile moi etu sob par kuri na aise. Ita to moi sensitive thakise koile na, kunba life te kiba hobole thaka, tahan to tahan la biswas te khara kuribole napare kena ase. Apni ke pathabo to. Hoile apni sensitive thakibo lage. Apni sensitive thakibole apni Isor laga presence te time spend kuribo lage. Amen. 2 minutes ase, hoile bi moi aro ekta kobo de. Nagaland te, Nagaland nokobo. Eni mohan la surroundings te, mohan la environment te, ajikali na, bishi manu buhi para trap kuri kena ase, wrong prophecy. Nagaland te mohan saishe koile wrong prophecy bishi jaga te ase, to damadam, hey, moi apni khan ke kobole mon jai ase, boldly online te bi sai thakibo pare, hoile moi boldly Isor la naam para koi ase. Kuntu prophecy ekta ulaise church para, prayer center para ekta prophecy ulaise, ekta manu la mukh para ekta prophecy ulaise, doesn't mean etu hosa hobo koina nohoi de. Apni ke Isor la kotha ke test kuribi koise. Ami khan sabi na, bishi manu tu prophecy diye tu. Hoile bi mohan ke Bible te koise, 1 John 4:1 te koise, "Dear friends, do not believe every spirit," koise. Sob atma ke biswas na kuribi koi ase to apni ke. Matlab tu Isor laga atma bi ase, Satan laga atma bi ase, evil spirit bi ase to. Aro voice tu duita side para bi ahibo paribo de. Isor para kobo, Satan bi kobo, kun kun Isor la kotha na jane. Hoile apni Isor la kotha janise koile, itu tu Isor la. Kile koile Isor aro tai la kotha tu alag nohoi to. Isor tai ki kobo prophecy te, tai la kotha tu itu hi ase. Hoile bi itu para ki koise, "But test every spirit whether they are from God." Isor laga side para ahishe na nai, itu janibi. Kile koile bishi false prophet tu bahar te jai na ase koise. False prophet khan bi bishi ase koise. Itu para apni Isor laga atma para itu koise na koa nai janibi koise. Aro apni kinika janibo? Isor la kotha para janibo to. Bishi manu Isor la kotha najana para tahan buhi khai to. "Hey, apni la ghor te coffin dikhi ase de," kobo. "Apni ke sap dangor ekta para bandi kena rakhi ase de. Apni la atma to ghas te bandi kena ase de. Apni la atma to chair te bandi kena ase de. Apni to short life thakibole ase de." Etu khan sob to tahan manu khan kile buhi khai jai? Tahan Isor la kotha najane to. Mohan la environment te bishi manu etu ase. Bhabna korile moi kiman mon, kitaba toh moi mon bi bikhai de. Aya, tahan Isor la kotha jani thakile kiman bi set free hobole thakishe na. Tahan, etu khan moi koa tu na, church khan kunba sob church wrong ase koa nai, sob prayer centers wrong ase koa nai, sob manu misa ase koa nai. Hoile bi ki laga prophecy ahile bi apni Isor la kotha para judge kuribi. Isor la kotha para koi ase na koa nai, etu janibi. Aro manu khan ki kore, short life ase koi, coffin ase koi, etu piche te ki tahan buhi kha start hoi jai. Tahan Isor la kotha nabisare toh, prayer center after prayer center, church after church, tahan ki lage, tahan prophecy bisara shuru hoi jai. Nagaland te prophecy seeker bishi ase de. Isor la kotha bisaribi koile, nai, nai, moi Isor la kotha nalage, moi prophecy he lage. Utu manu aunty logot jai na pratna kuribo dibo, etu aunty logot jai na pratna kuribo dibo. Tahan la intention toh prophecy lage. Isor para etu coffin toh hatai dise na hatai dia nai. Isor para etu ghas para bandi kena thaka toh khuli dise na khuli dia nai. Etu bisaribole jai toh, etu khan ja batla toh Isor la kotha te jabi na. Sobse dangor toh etu he ase toh. Hoi na nohoi? Ami khan na, apni aro moi church, it's our responsibility to ye manu ke Isor la kotha dibole. Aji apni la environment te kunba enika situation te ase koile apni la upor te ase Isor la kotha. Isor para apni ke sob di kena ase. Apni la bitor te, moi la bitor te sob Isor la kotha borta kuri di kena ase. Apni aro moi la responsibilities ase. Ami khan Isor la kotha loi kena manu ke loi jai kena dibole. Aro na bishi mon dukh la kotha toh wrong prophecy khan fulfill hoi jai. Hosa bi hoi jai. Kile spiritual realm te apni sabi, etu atma la dunia te, iman atma la dunia ekta te bohi ase de. Spiritual realm te na apni ki biswas kore, etu manifest kore koise. Apni spirit of faith ase, Isor la kotha biswas kuri, kuri, kuri thakile toh apni la life te etu hosa bi manifest hoi. Hoile apni misa bi biswas kuri thakile toh hosa bi etu hoi jai toh. Kile koile apni etu hi bisari ase. Bishi manu etu la tension para ghor te khabole napare. Ekta prayer center para ekta prayer center, ekta church para ekta church, prophecy bisari, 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 bisari jabo. Last te toh tahan ki kore, tahan feelings. Moi la feelings toh thik hoise koile, utu aunty para moi la upor te pratna kuri kena etu Saitan la, mura la atma khetai dise koile. Are, apni Jisu ke loise koile toh eku para apni biya kuribole naparibo koise toh. Hoile mohan bishi manu etu trap te thaki ase. Aro etu Isor la ichha nohoi de church. Moi tu kuntu para kuntu jai jaise nohoile bi etu bishi important ase. Apni aro moi la responsibility ase de Isor la kotha jani ma. Isor para accountable tu ami khan ke kobole ase. Apni Isor la kotha apni jani thaka tu manu ke dise na dia nai. Last verse te. Last verse ahibole ase. Olop time moi ke dibi, time up hoi ase. Sabi, prophecy to manu ke edify kore de. Prophecy to church ke edify kore. Mon dangor kore de. Prophecy to apni kitia bi bhoi nakhilabo. Isor para na, kunba manu ahi kena apni la upor te prophecy kora tu na, apni already jani thaka to confirm kore de etu de. Kunba alag kotha, alag notun ani kena nakobo. For example, Isor para apni ke, apni tu US te jai kena puribole ase, apni mon te iman etu ahi ase na, apni confirm kuribole napare. Kunba ahi kena apni la upor te pratna kuri time te Isor para confirmation ane. Apni tu bahar jai kena puribo pare de, etu pratna kuri de. That's confirmation. Apni la bitor te already ki ase, etu confirm kuri ase. Prophecy tu enika ase. Kiba ekta notun apni najana la tu ani kena nadibo. Kile koile Isor tu tai la kotha te ki koina ase, etu kobo tu. Alag nanibo de. Isor la kotha te ki ase, apni etu prophecy sob etu para judge kuribi. Vision khan sob etu para judge kuribi. Kile koile atma alag bi bahar te berai ase. Isor la atma na manu la atma ase, na Satan la atma ase, etu tu apni Isor la kotha para janibo pare. Amen. Romans chapter 12 verse 2. Last. Hosa bi last. Romans chapter 12 verse 2. Dunia manu la, do not be conformed to the pattern of this world. Dunia manu la niyom hisab te najabi. Apni khan ke koi ase. Hoile bi apni la life tu badli kuribi, apni laga bhabna tu renew kura, apni la bhabna tu renew kuri na badli kuribi koise. Mohan bishi bhag tu dunia la niyom hisab te najabi koile ki koi? Talab, shikar, mudu, drugs, bebhichari kura, etu bhabna kore na. Hoile Bible te ki koise? Dunia manu bhoi khai thaka apni bhoi nakhabi. Dunia manu panic te thaka apni panic nokuribi. Dunia manu khan tension te thaka apni tension nokuribi. Dunia manu ki hobo na kona bhabna kona ekdam dukh thaka apni tu enika nathakibi koise. Hoile bi apni ke apni la life tu transform kuribi. Ki pra? Isor la kotha pra apni la mind tu renew kuribi koise. Kiman renew kuribo apni janibo to. Apni janibo to etu Isor pra koise na koa nai. Etu Isor phale pra ahise na nai apni janibo. Hoile apni kiba renew kuribo? Moi bishi bar koi ase, Isor la kotha pra apni ke renew kuribo dibi. Paul pra sida sidi koise, Isor la kotha pra apni la mind renew kuribi. Apni etu Isor la kotha pra apni la mind renew kurile na church, apni kitia bi dunia manu la age te nagiribo. Dunia manu nishina naberabo. Dunia manu la category te najabo. Apni tu atma pra bhorta kuri kena Isor la kotha te spend kuribi time. Isor la presence te time spend kuribi. Aro enika kuri kena tai pra ki koi ase etu apni kurise koile apni biswas te berai ase. Aro moi apni ke koa nishina last te Isor ke kiman lobole ase sob jai na lobi de. Isor tu kanjus Isor nohoi. Tai tu bhorta ase, apni ke dibole bishi ase. Hoile apni hi jai na najai etu hi ase. Apni jai na tai logot loi thakibi, loi thakibi, loi thakibi. Enika hoise koile tu apni toh pabo koise. Amen. Apni khan biswas te bera bole mon ase nai? Headmaster para gali dia nishina gali dise na. Hoile bi Isor la kotha toh ki ase, etu ase toh. Hoi na nohoi? Apni Isor la biswas te dangor hobo kena mon jai ase koile, Isor la kotha apni la life te age rakhibi. Ki ki khai thakile bi Isor la kotha ke kun bi par kuribole naparibo. Ki para bi Isor la kotha, Isor tai nijor tai para koise, moi para bi ucha moi moi la kotha rakhi kena ase koise. To iman dangor ase koile, apni aro moi to aji tu borta ase to. Na, apni pillow niche te rakhi kena gumai le bi Satan bohi khai kena, apni Isor la kotha najanise koile Satan to ahibole ase. Apni etu loi kena cemetery par kura, apni loi kena polai le bi, apni Isor la kotha biswas, etu bitor te ki likhi kena ase, etu biswas nokorile apni la life tu enikai thakibo. Hoile apni etu biswas kuri kena jaile apni la life tu transform hobo. Amen.